Пурне те сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Регина Кубайкина тата пирӗн паянхи хӑна Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угаслов. Николай Федорович, тӗрӗссипе каласан сире эпир тӗплӗ калаҫу кӑларӑмра тахҫантанпах кӗтетпӗр. Анчах та эсир кашнинчех хальлӗхе халӑх умне тухса калаҫмалӑх ӗҫсем туса ҫитермен-ха, каярах килетӗп-ха тесе пире шантарса пурӑнтӑр. Мӗнле каласан, 2013 ҫулта юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Чӑваш наци конгресӗн саккӑрмӗш съездӗнче сире Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ пулма суйларӗҫ. Ҫав тапхӑртан мӗнле пуҫларӑр-ха эсир хӑвӑр ӗҫе? Наци конгресӗн ертӳҫи пулсассӑнах пӑхса тухрӑмӑр, пирӗн документсем, уставсем мӗнле хальхи законсене килӗшеҫҫӗ, килӗштермеҫҫӗ. Ҫавна эпир йӗркелесе ятӑмӑр. Халӗ Наци конгресӗн ҫӗнетнӗ уставӗ пур. Вӑл хальхи законсене весь килӗштерсе пырать. Ҫав вӑхӑтрах халӗ наци конгресӗнче 12 комитет ӗҫлет. Кашни пурнӑҫӑн кашни енӗпе пирӗн комитетсем пур. Вӗрентӗвӗн вӗрентӳ енӗпе, культурӑн культура енӗпе, сывлӑха упрас енӗпе, сывлӑха упрас енӗпе комитет пур. Физкультура, спорт енӗпе Ҫавӑн пекех экономикӑна ҫитӗнтересси, вӑл енӗпе кашни енпе комитетсем пур. Николай Федорович, Чӑваш наци конгресӗн тӗп тӗллевӗсенчен пӗрин те вӑл чӑваш чӗлхине, чӑваш культурине упраса хӑварасси, ӑна малалла аталантарасси. Ку енӗпе эсир мӗнлерех проектсем пурнӑҫлатӑр-ха малашнехи тӗллевсем пирки? Кашни ҫуркуннех эпир кӗмӗл сасӑ ирттеретпӗр. Вӑл чӑнах та хамӑрӑн ҫамрӑксем хушшинчи талантсене малалла мӗн ӗрчесе кайма, ҫӗнетме пулӑшать. Кашни кӗркунне ирттеретпӗр, чӑваш пики ирттеретпӗр, вӗсем кирлӗ тесе шутлатӑп. Ун пек, ҫавӑн пек тата вӑл ӗнтӗ культура енӗпе тетпӗр. Ну, акатуйсем, кашни районсенчех пирӗн акатуйсем иртеҫҫӗ, кашни регионсенчех тоже акатуйсем иртеҫҫӗ. Юрать, Чӑваш наци конгресӗ енчен эсир ҫавнашкал пысӑк ӗҫсем, проектсем пурнӑҫласа пыратӑр. Анчах та тӗрӗссипе каласан, хальхи вӑхӑтра уйрӑмах хулара ӳсекен ҫамрӑксем чӑваш чӗлхи енне, чӑваш культури енне туртӑнаҫҫӗ-и-ха? Тата ҫак ҫивӗч ыйтӑва татса парас тесен мӗн тумалла-ши сирӗн шутпа? Эпир кашни кунах хамӑра хамӑр ҫавӑн пек ыйтусем паратпӑр. Мӗн тумалла, мӗнле тумалла, кайран мӗншӗн ӑна тумаллине шавах тумастпӑр. Пире шав икӗ ыйту. Мӗн тумалла, мӗнле тумалла. Ҫавӑн пек чӑнах та килӗшмелле. Хулара, ялта чӑвашла калаҫаҫҫӗ, чӑвашла вӗренеҫҫӗ, вӑл лайӑх. Хулара вӑл ҫакӑ ыйту пур. Вӑл ыйтӑва татса пама ӑна хутшӑнмалла мӗнпур хамӑр чӑваш халӑхӗ хутшӑнмалла. Чи малтан ашшӗ-амӑшӗнчен килет ӗнтӗ. Пӗрре мар калатӑп, ӑна никама та ирӗксӗр вӑйпа чӑвашла калаҫ тесе вӗрентейместӗн. Ӑна хамӑрӑн туйӑмсем пулмалла, хамӑртан тухмалла, кам чӑвашсем хӑйсенчен тухмалла. Ӑна ҫавӑн пек шутлатӑп эпӗ. Чӑвашсем чӑвашла пӗлччӗр тесе лайӑхтарах пирӗн пӗлмелле хамӑрӑн историе. Чӑваш историйӗ чӑнах та вӑл чӑваш халӑхӗ ӗлӗкхи-авалхи халӑх, мӑнаҫлӑ халӑх, паттӑр халӑх. Ҫавӑн пирки хамӑрӑн историе тӗплесе, ман шутпа, лайӑхтарах кӗнекесем кӑлармалла, киносем лартмалла, кӑтартмалла. Кайран кам хӑйне чӑвашран тухнӑ тесе пӗлет, вӗрентӗр, унӑн вырӑсла калаҫҫӗ мотиваци темелле, шухӑшӗсем ҫуралччӑр, эпӗ чӑваш ачи, манӑн чӑвашла пӗлмелле тесе. Эсир ӗнтӗ тӗрлӗ мероприятисене тухса ҫӳренӗ май кашнинчех ӗнтӗ пӗрлӗхре вӑй тесе каланине час-часах эп илтетӗп. Вот хӑвӑр йӗри-тавра эсир камсене пухма пултартӑр-ха? Аксепла, вӑл чӑнах та манӑн, манран тухнӑ сӑмах мар, пӗрлӗхре вӑй. Пирӗн Раҫҫей вӑл пӗрре, пирӗн патшалӑх пӗрре. Эпир чӑнах та нумай нациллӗ государство. Чи малтан эпир ытти нацисемпе тӗл пулса ҫавӑн пек ҫыхӑнусем тытса туслӑх ҫирӗплетни вӑл питӗ кирлӗ. Эпир Чӑваш Республикинче ытти халӑхсемпе пуринпе те туслӑ пурӑнатпӑр. Пирӗн нимле уйрӑлу та, нимле уйрӑммӑнсем ҫук. Эпир пурте пӗрле ҫавӑн пек пӗр енпе пӗр шухӑшлӑ пурӑнса ҫавӑн пек ӗҫсем тӑватпӑр. Ӗҫре. Пирӗн никам та наци наципе ыйтӑвӗпе ӗҫре ҫавӑн пек наци вот эсӗ вырӑс пулсассӑн пирӗн патӑрта ӗҫлейместӗн ҫук. Эпир профессиллӗпе кам мӗнле ӗҫлеме пултарать, только ҫавӑнпа. Чӑнах вӑл ҫавӑн пек пӗрлӗхре вӑй тени тата чӑвашсем сапаланса кайнӑ. Вот чӑвашсем пӗрле ҫавӑн пек пӗр-пӗрне пӗлни, пӗр-пӗрне пулӑшса пыни вӑл пурнӑҫра питӗ кирлӗ. Халӑхра калаҫҫӗ те, пӗччен сурать, типсе пырать, халӑх сурать, кӳл пулать тесе. Чӑвашсен наципе культура автономийӗсем пирки калас пулсан хӑш регионсене уйрӑмах палӑртнӑ пулӑттӑр? Хальхи вӑхӑтра пур енпе мӗнпур автономисем пурте халӗ ҫӗнелсе кайса лайӑх ӗҫлеме тытӑнчӗҫ. Унччен те ӗҫленӗ пулӗ, халь тата уйрӑмах. Уйрӑмах палӑртма пулать ӗнтӗ ҫакӑн пек регионсене, Тутар Республикине, Чӗмпӗр, Пушкӑрт, уйрӑмах калас килет, вӑйлӑ ӗҫсем тӑваҫҫӗ. Ҫавах Тюмень облаҫӗнчи чӑвашсем питӗ ӗлӗкрен авалтанах вӗсем вӑйлӑ ӗҫленӗ, халӗ те ҫавӑн пекех вӑйлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Белоруссинче те, халӗ ӗҫлеме тӗнчеҫ, халь Крымра та ӗҫлеме тӗнчеҫ. Пур тата халь Самарӑра лайӑх ӗҫлеҫҫӗ, тата халь вӗсене пӗрлештерсе лайӑх ӗҫлеттерсе ярасшӑн. Саратовра та пур. 90 регионта пирӗн ҫавӑн пек культурӑллӑ пайсем пур, вот объединенисем, вӗсем пурте ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Кӑҫал ӗнтӗ пирӗн Раҫҫейри кино ҫулталӑкӗ, Чӑваш Енре ҫыннин ҫулталӑкӗ, Чӑваш наци конгресӗ 2016 ҫула мӗнле тӗллевсемпе ирттересшӗн, мӗнле ӗҫсемпе? Кино тенинчен чӑнах ӗнтӗ ахальтен мар Владимир Ильич Ленин та каланӑ. Кино тенӗ вӑл чи главное, чи тӗп искусство тенӗ. Тӗрӗс вӗт. Эпир ун ҫинчен те пирӗн хамӑрӑн Чӑваш Республикинче те ҫав ӗҫе эпир пӗчӗккӗн пуҫарса яратпӑр. Е пуҫарӑннӑ вӑл пирӗн ӗҫ. Халӗ эпир кино, вот пӗлтӗр тухрӗ кино, Чуваши сибирским характером. Сибирьти чӑвашсен Сибирь характерӗ мӗн кино тухрӗ. Унта Тюмень облаҫӗнче, унта Иркутскинче ҫав Сибирьти ҫынсем ҫав истори, чӑвашсен историйӗ ҫинчен, Сибирьти чӑвашсем ҫинчен уже вот Сургут, нефтеюгансенче, ҫав вырӑнсенчи пӗр кино уже пулчӗ пирӗн. Тата халӗ кино шутлаҫҫӗ регионсем, пирӗн регионти чӑвашсем шутлаҫҫӗ тата киносем кӑларма. Кино енӗ чӑнах та питӗ кирлӗ ӗҫ тесе шутлатӑп. Уйрӑмах ҫав истори, чӑваш историйӗсенчен киносем лартса ачасене кӑтартсассӑн тӗрӗс историсем, тӗпченӗ историсене кӑтартсассӑн ман шутпа вӑл питӗ тивӗҫлӗ ӗҫ пулать тесе шутлатӑп. Вӑл ӗҫ малалла-ха. Ун ҫинчен эпир шутлатпӑр, ӗҫсене тӑватпӑр уже. Ӗҫ ҫынни ҫулталӑкӗнче? Ӗҫ ҫынни ҫулталӑкӗнче чӑнах та ӗнтӗ пирӗн татах эпир регионсемпе тата чи малтан каларӑм ӗнтӗ пирӗн хамӑр республикӑра та кашни районта отделенисем пур. Хамӑрӑн чӑвашсене кам тивӗҫлӗ ҫынсене ҫавӑн пек палӑртатпӑр. Вот вӗсене ҫавӑн пек тӗрлӗрен эпир кайран форумсем тӑвасшӑн. Ҫав форумсенче ҫав ҫынсене, паллӑ ҫынсене пуҫтарса ҫавӑн пек вӗсене чысласшӑн. Ун пекки вӑл пирӗн ку ҫулталӑк вӗҫӗнче пулать. Ҫавӑн пек ӗҫсем эпир тӑватпӑр. Тавтапуҫ Николай Федорович паян пирӗн пата килме вӑхӑт тупнӑшӑн. Ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.